Bagaimana berbuat baik pada binatang? Itu hewan ya Rasulullah. Lalu Nabi menjawab, fi kulli kabidin ratbin sadaqah. Berbuat baik kepada setiap hati yang basah, maka dia menjadi sedekah. Maka sesungguhnya dalam setiap hati yang basah ada sedekah. Sedekah tidak hanya kepada manusia bersedekah. Kalau kepada hewan saja ada sedekah, apalagi kepada manusia, kepada orang beriman. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Last sekali yang kelima. Yang kelima adalah nasihatul muhtarifin. Nasihat orang-orang yang profesional. Kalau memang bidangnya ekonomik, bagilah nasihat yang benar tentang ekonomik. Kalau bidang politik, bagi nasihat yang betul dalam bidang politik. Kalau dalam bidang medik, perubatan, bagilah nasihat yang amanah. Nasihatul muhtarifin. Banyak orang nasihatnya tak lagi betul karena dunia, karena kekuasaan, karena kejahilan, karena tetes dunia. Kalau kita tegak di tepi laut yang luas, kita celupkan ujung jari ke dalam air. Selepas itu kita tarik ke atas. Yang menetes di ujung jari adalah dunia. Sedangkan lautan yang luas, itulah akhirat. Maka jangan, wahai penasihat-penasihat, para profesor di bidangnya masing-masing, berikanlah sesuai dengan amanah. Nasihatul muhtarifin. Allah membinasakan Yahudi. Kenapa mereka binasa dulu? La yatanahawna an munkarin, karena mereka tidak memberikan nasihat yang baik. Nasihat diambil dari kata nasoha, yansahu, artinya menapis. Kenapa nasihat itu disebut menapis? Kalau kita mengambil sarang lebah di atas pokok kayu, kita potong sarang lebah, lalu kemudian ditapis di bawah, jatuh ke atas tapisan, ada anak lebah, ada sarang lebah, ada lilin lebah, ada daun kayu, ada ranting-ranting, kemudian ditapis. Yang ke bawah, yang masuk ke dalam botol adalah madu yang bersih, yang murni, yang original, yang bermanfaat, syifa, obat dari segala penyakit. Alaikum bisyifa ini, hendaklah engkau berobat dengan dua obat, al-asal, madu, wal Quran, dan ayat Quran. Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Kami turunkan Al-Quran sebagai obat. Sedangkan asal, kata Nabi SAW, alaikum bisyifa ini. Tapi asal, madu yang original, yang murni, yang bersih ini hanya didapatkan melalui tapisan-tapisan. Tapisan itu adalah nasihat. Maka selama kita masih mahu memberikan nasihat, menerima nasihat, insya Allah. Ada seseorang makan pakai tangan kiri, lalu kata Nabi, kul biyaminik, makanlah pakai tangan kanan. Dia tetap juga makan pakai tangan kiri. Kata dia, la astati', saya tak mampu, saya tak sanggup, saya tak boleh makan dengan tangan kanan. Apa kata Nabi SAW? Sebenarnya dia boleh makan pakai tangan kanan. Lalu kenapa dia tidak mahu? Yang mencegahnya hanyalah kesombongan, keangkuhan, merasa diri lebih mulia, lebih hebat, lebih tua, lebih banyak harta, lebih. Ini adalah perbuatan syaitan. Walaupun budak kecil, anak yang sebaya dengan anak kita, tapi bila dia membagikan tapisan-tapisan yang baik, kita terima. Kalau kita terima, maka kita akan mendapatkan madu yang manis-manis. Nasihatul muhtarifin. Yang lima ini, kalau ada, maka dunia ini seperti taman yang indah. Tapi kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, jangan lupa, yang lima ini, lima juga yang merosakkannya. Nauzubillah. Yang pertama, ilmu ulama itu dirosakkan oleh datang iblis. Iblis membawa hasad, farakazahu fi jambihi, lalu dirosak ulama ini dengan hasad. Maka muncullah ungkapan al-tahasud bainal ulama'i syadid. Hasad di antara orang berilmu itu luar biasa. Orang berilmu hasad. Kalau nak belajar, belajar kepada saya. Jangan belajar kepada dia. Dia tak ada ilmu. Dia hanya kulit-kulit kitab saja. Dia hanya syariat saja. Yang batin, yang hakikat, yang makrifat, yang wusul. Hanya ini. Jadi kalau ada orang begini, sesungguhnya dia sudah dirosak. Dia tidak lagi menjadi ulama yang adil, yang takut kepada Allah. Sudah menjadi ulama yang yang jauh daripada sunnah Rasulullah SAW. Ada orang-orang yang dicari oleh Allah. Apa kata Allah? Ainal muta'abbuna bi jalali. Mana orang yang berkasih sayang kerana aku? Saya cari Allah kerana berkasih sayang kerana Allah. Berkasih sayang kerana harta binasa. Berkasih sayang kerana kuasa sirna. Berkasih sayang kerana kuasa berakhir dengan akhirnya kekuasaan. Tapi berkasih sayang kerana Allah. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup. Wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu, dengan itu juga kita akan dibangkitkan di padang mahsyar. Maka wahai para ulama, Allahu akbar. Wahai para ulama, bagaimana menghilangkan hasad, dengki, busuk hati, merasa lebih tinggi, merasa lebih berilmu?
duduklah selalu dalam muzakarah, duduklah selalu dalam majlis salawat, duduk selalu dalam majlis zikir, rendahkan hati. Bila kau nampak budak kecil, maka ingatlah, budak kecil itu belum ada dosa, sedang engkau banyak dosa. Bila kau nampak orang tua, maka ingatlah, orang tua itu amalnya sudah banyak, engkau belum tentu sampai kepada. Bila kau nampak orang kafir sekalipun, ingatlah, bila orang kafir itu dapat hidayah masuk Islam, dia bersih, tak ada dosa, sedangkan engkau banyak dosa. Man kathura kalamuhu kathura saktuhu. Siapa yang banyak kalamnya, banyak cakapnya, hilangkan hasad. Doakan Ustaz Abdul Somad supaya bersih hatinya daripada hasad kepada para ulama, karena setan iblis membawakan hasad untuk merosakkan. Yang pertama dirosak dengan hasad. Bagaimana dengan umara? Adlul umara dirosak dengan jaur, jahat, kejahatan masuk ke dalam hati untuk berbuat curang. Maka ulama datang menasihati, watawasau bil haq watawasau bis sabr. Orang yang diam, maka diam itu adalah, apa kata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq? Pendapat ini diambil oleh Imam An-Nawawi, meninggal tahun 676. As-sakitu anil haq setan akhras. Orang yang diam melihat kebatilan, maka dia adalah setan yang bisu. Bersyukurlah kalau masih ada ulama yang mahu memberikan nasihat, watawasau bil haq watawasau bis sabr. Sedangkan yang ketiga, bagaimana setan datang merosakkan bunga yang ketiga, yaitu ibadatul ubad. Dirosak dengan riya, dirosak dengan sum'ah. Apa beza riya dengan sum'ah? Riya menampakkan amal, sum'ah memperdengarkan amal, menceritakan amal. Maka sesungguhnya ibadatul ubad pun boleh juga rosak disebabkan oleh riya. Tapi jangan sebab takut riya lalu tidak beramal. Apa kata Imam Fudail bin Iyad? Tarkul amal li ajlin nas riya. Tak jadi beramal karena takut dipuji orang, riya. Wal amal li ajlihim syirk. Beramal karena ingin dipuji orang, menjadi syirik. Wahai para pemuda, wahai para belia, jangan sebab tazkirah malam ini, esok subuh pemuda tak lagi ke masjid. Bila ditanya kenapa awak tak ke masjid? Saya takut riya. Itu sesungguhnya bukan takut riya, sesungguhnya setan sudah merosakkan. Maka tetaplah ke masjid. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Salat ke masjid. Yang ingin bersedekah, jangan karena takut riya tak jadi bersedekah. Teruslah bersedekah. Bersihkan hati dengan istighfar, bersihkan hati dengan takbir, bersihkan hati dengan tasbih, bersihkan hati dengan tahmid. Karena hati itu ada karat-karatnya, seperti bersih yang tertanam dalam tanah. Membersihkan karat dengan memperbanyak zikir. Afdalul zikri la ilaha illallah. Kemudian bagaimana pula dengan amanatut tujar? Maka peniaga-peniaga pun juga dirosakkan oleh iblis. Iblis datang merosak bunga yang keempat, yaitu peniaga-peniaga dirosakkan dengan khianat. Peniaga menjadi pengkhianat, memakan harta orang dengan cara haram, menipu, membohong, berdusta, mengatakan ini harga modal, mengatakan ini tak ada untung, padahal sebenarnya dia sedang mengkhianati dirinya. Dia sadar, dia tahu, tapi kerana dunia dia mengkhianati dirinya. Yang kelima pun dirosakkan juga. Nasihatul mukhtarifin dirosak. Apa yang merosak bunga yang kelima? Yang kelima ini dirosak oleh ghish, tipu daya. Maka kata Nabi, man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah 5 nasihat, bukan dari Abdul Somad, itu dari Imam Fakhruddin Ar-Razi yang dibacakan oleh Al-Faqir Abdul Somad. Yang 5 ini, bunga-bunga yang 5 boleh rosak oleh ulat, oleh kumbang, oleh hama, oleh penyakit. Kita jaga yang 5, kita obati yang 5, maka insyaallah dunia akan tetap menjadi indah seperti taman-taman bunga. Itulah yang boleh disampaikan. Yang baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Mudah-mudahan bermakna, menjadi bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum.